إيماني يرون مدرتين ملافه وانسلا بربا كسر علمنا ما دوب الدين أجد خنافي قوة الإسلام والإيمان إسلام مرة قد دابته نبي محمد صلوات ربي وسلامه عليه يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا زمانك يا زمان بودا خنا زمان بودا كيسا جرو خنا كيستي مال تو أرجع جان نمني قلقل إسلام مارت يدون إساديته قلقل غنم إسا كافرته لفت إسابة دي محمد عليه الصلاة والسلام غنم إسلام مار إسابة ديته قلقل كفري فاتي سراديتي مالته جنان يبيع دينه بعرض من الدنيا دين ساكنا مالك برباد وجه غرغره يا نبي محمد صلوات ربي وسلامه عليه سلام مالك تكيس الدنيا كل سفر قدته بولني سر دبره هوين دنيا تقدته نمني استاذ جانين کاتا کاؤ نمے سالاتوں بے کمو انما زمان کروا فتنان دکوفتے فتنان بوتے نمني اسگوبا بہے والله وبالله وتالله يوم لك نادر بوبا تنن كفرايا يوم رك ولنا قبولتن كنا جي وانا جايبات فوبا مليون لما مليون سدي كمان جاي ولنا قبولتن أنين كفراويا بر مصيبة اللين سكنا قبادي يبيع دينه بعرض من الدنيا وهو الصادق المصدوق إرجم ربي والله نبابا والله نبابا تقول بتا ونني جا مسنين الرزائران أرجم خالص خلوتا كايته مدور كايته كوفيا بريدا خنا كايته يو كوفيا مدور اللي ده وفات إسلاما بريدا تو كوفته واي ربي دبتا واي أمنتا سوا أرنا كنو بلبلتا كيف تخاي سبحان الله متى روان برافيق كاي دوكنا بر دوكنا إذا كاي أنتنا ناجعلا جبو إفرا utaalee dukkana keessa bu'ee baay'ee dukkana tana kirnaa bareedu dhawee kalee koofiya qaba har'a immoo bineensa biraa mata kaayate kunoo inumaa ulee utti hidhaate waan sitti haasa'u jiru kana beeyii ta'uusi waan ajaa'ibaati kalee islaamaa irra kaafira أبو سببا مسكين ما كفر ما لك نكبا يعني ولد ينقامد أبو حقك أمرو نكبا يتروب سيقاما لك از ديبه بويا مفا سبب يديفا ما علماء يديفا ما حارف أبانك يديفا ما إذا مرادو فالله كبر فاتو جد أخذوا في أجائبات في المعروف فإنا لله وإنا إليه راجعون فإنا لله وإنا إليه راجعون كلمة الغر إسلاما إذن كفره ورغر محمد الإسلام تك شهادة كمسر أشهد خانه الغر دعوة مدامر إمو فرمان دور دعوة مدامر كدمو قال كلام إذن شهادة بلوم تاك جيني كمان شهادة كمان أصلا شهادة كمان خوني مالي مصيبة بودة تما مصيبة مالي برنا دنيات جارنا دنيات محبة دنيات
سينا صحابة جرى قريناني أمة نبي محمد صلوات ربي وسلامه عليه اختار الله لصحبته ور ربي النبي ما نبي محمد كان شريكه لله لا أبغي بديني بديلا ولا أطلب بديني بديلا إسلام ما قدي سوداني سبحان الله أمنتا قدي سوداني جتشتكو موتوني الدنيا كباجي تتدبتون دين محمد بريدا كان دين محمد قالي كان صلوات ربي وسلامه عليه أمنتا بريدو تنا أمنتا مياني سين النملتنا أمنتا والله وبالله وتالله نمني إسيك أبد تسقبيكم يودكم الإسلام ما قبل ندي تسقبوين أبد مالف أن تؤمن بالقدر خيره وشره من الله تعالى وان خالي ربنا تبرس نبينا ندبرو وان كتبنا ننفذو حقانو بأماننا تسقبي قبل كنقدس كقطاتس كهجتات يديرو جروس أنقر راسي أريانو أنقر راسي ديسانو guyyaa angoo raasii ari'anillee kaalee rabbi inni ari'amtaa katabe jettee lafa keessa qalbii takkaan deemtu injee qabdu barana ooyiruu guddoo battee midhaan wassalaam dhabame eega midhaan dhabame anis dhabamuu qaba jettee haada fudhattee huusitti hin deemtu galmee rabbii gubbatti abalu amata akkanaa facaasee midhaan harka badaan galmee rabbii gubba jirti naggaddee qabeenya walii qabdee qabeenyi guyya tokkotti takkaa saamamtee takkaa maal taatee dam lubbuu tantee barbaaddamoo qabeenya kennitee nagaa baruu barbaadda ooduboo achi deemtee haa galaallattee fina jirtu abba maa kutiba laka lan yafuutaka wanni sii barraa'e nan dabru wanni sii hin barraa'in natti hin dhufu aboo namni tana beeku tasgabbii qabu maa jettan hin tasgabbaa'u bar qalbii tana si gad dhaabbataa zik أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا سيني قبين قمنا قرا حالتي سنجبون سجارة سيني بكم سوان جئن فريتك قبنا بكم سوان جئن وتكمين الدنيا قبسي فيدي بكم سيكين أفارة هاسو تسيلا فيسي قبين سيكين ilmaan sii kenne haadha manaa sii kenne angoo sii kenne kana hundaa'u sitti kenne kennaa rabbi biraa dhufte ta'uu itti amanu wanni kunillee wanni sii kenname kunis waan zalaalam taa'u miti ilmaan takkaa isaantu si biraa deema takkaa si biraa deema haadha manaa takkaa si biraa deema takkaa si biraa deema angoo osoo irra jirtu biraa deemta takkaa waan kenna kenni jedhaniituma akka gariifaa duubaaniitootti gadhiisanii digalaan amee kana kursii gubbaa taa'ee karaa turee barbaadu fidi waan kenni wasalaata edaan karabbiitiif duraanuu namaa itti kenne jechuudha akka gariin hidhanii ka ilmaa nagayaan خرس رافوسو تفورني لفخايا سونما ربي شكري بدو بابا سونما ياتني ان فغاتي الى خرس بدل بدي تاي ويا كجنة ما وجه وفنادا فسنجدي ما ويا ورز ويا كجنة دبي ما سمعتي فقول ليكو ابابيه نغيا قبدا بيتدس ديغله خانهم بيتيامنو قبدا وربنا فتح بنبرتو
وربنا كننا تلفتو إتي أمنوا أبداجت ورأمنوا ربنا وآتابس آمين آمين أبو قبين جاجت كفروا يا ربنا جانو باس آمين إنجتو نبي محمد صلوات ربي وسلامه عليه حديثا حاكم مستدرك كيست وديس كيست إن الإيمان لا يقلق मेरा गेफटो ईमान नो गुनी नितुमा निचार कावा नितुमा जी नबी मोहम्मद अलैहि सलातु वस्सलाम fi jawfi ahadikum tokko keessan keessatti qalbii keessan keessatti iimaanni kun isin harkaa dhuma jedhe osmaa deemu kama yuqlaqu thawbu akka uffanni yeroo ture miidhaan amma miicamee miidhaan turitti heddummaadha uffanni kamdha maal jettan jedhumaani akka iimaanni carqiin uffanni ilma namarra jiru kun dhumutti iimaanni bareedan kun nama keessa dhuma jedha Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam maaltu fitanii iimaana wanni iimaana fitu maal wanni iimaana nama harkaa gasheessu maal wanni iimaana nama harkaa xureessu maal jettanii yaadameessu wanni iimaanni nama harkaa gasheesse iimaana nama harkaa xureesse osoma ati iimaanan quba qabdu namni cabsee dallawarraa dhutaaree guyya kaanka dirree biraa keessa fiigu gartuuf kuni maaltu maalte yoo maalte iimaani nama keessaa dhuma wanni guddoon iimaana nama keessaa fixu dhageeffadhu mee qajeellotti takkatuma tanallee yoo galatti hin baanama tabirallee adduu takkatuma tanaan gal wanni iimaana nama keessaa fixu wanni iimaana nama keessatti xiqqeessee akka saamunaan hoggamiice guddaa kana bittee osoo deemu maal maqaan isaa maal jijjiiramu maqaan isaa qurraajii jijjiiramu yeroo dura bittu qurraajii naa kan jettee dukkaana ni bitta saamunuma fayyaa qabu osoo deemu maqaan isaa maal ta'e qurraajii jijjiirame wanni iimaana qurraajii deebisee qurraajii jechi waan dhaabbattu numa dhumtii bira bodu wanni nama keessaa iimaana fixu bolola duniyaadhaati qajeello dhageeffadhu asuma teessee makiinaa bitta fooqii bitta daanyaa taata biyya bulchitu amuma idanuma ammoo idanuma sana idanuma si shuumanii muudamtee biyya tana idanuma waraana itti hirtee jalarraa hanga gubbata qoxaaxartee bulchitee idanuma makiinaa ka ol deemu ka gad deemu hundi keetuma idanuma lakat qabeenya duniyaa gubbaa jiru hundi keet osoo manni kunis kiyya tahee fooqii bareedduu finfinnee ugagan alla osoo tunis kiyya taatee alla si wagandi keenya waan hambifne qaba si wagandi keenya kun ba'asin dhaluu oolanii baadiyyaa sanin maal galan makiinaa deemu osoo kunis kiyya tahee waan bareedaa duniyaa gubbaa garte hundi osoo kee tahee imaanni kee uratee jira kana qofaadha urtoo seseettee jirti nyaatamu jira guyya kaan suma nagaan safni duraa taa'u kana si dhaba masgida eessa fuuti bakka itti bololta sa fuuti waan itti hamilta sa jala fuuti kana jechuun addunyaa dalagatuuf karooran kayyatin jechuun dalagatuu waan biraati bololuu waan biraati adda baafadhu bololli waan biraati dalagatuu waan biraati rabbi subhaanahu wa ta'ala ilma namaa kana akka inni dalagatu
أكيد جرّك ترافر يرو أكنجو واقيموا الصلاة يرو جو جنبر علماء صلاة يرو جو هناو دلقا دايتو كيسا جريجان أكامي جنان وفتمني صلاة ما جدد وفتي سبحانه دو الدنيا دفاني نياتو ماني كم كسبو كسيني نياني سنسارو دلقا دفاني يرو ما صلاة جو هناو دلقا دايتو كيسا وجيبتي جندي سياغا دولا وآتوا الزكاة زكاة الندى ما جدو زكاة السار وين دلقي دلقي أورو ملوباتي مسكينة يا كنيا أمين بقدارة جدي زكاة راباسية وحج البيت حجي بدا ما جدو أسمع يا دلقي جدورا دلقاتو حجي لقي جدو سيقال أدوبي ربي يرو أركان الإسلام كناو صومنا صوم آيات جو كناو نمني ما فرسي سے فاجزا کر کیا کرتے مانی فرسی ہمیں جو فرسی تھا ٹھیک ہے نا دلگتو فی بولن دیو امرات مصیبت منو تو بودمان ونی دبا من بڑا جرمان ونی ایمان انو کیسا فت ایمان بولو لکھانا نفت دلقا رفرو رقايتون وانا كنا يا ربنا فدي خنا سنن دلقا يا ربنا فدي سيغلا دبي ربنا فدي خنا سنن دلقا غرو يتريفته يا دنجل قط حامل ايدان غوتما غوتو قلبي رغر غلته وني نما خليس اسلام ارنتنا ربي نما سلام دنيا جچ والله عبادت نما الدنيا جچ امنتا لبكاي شكومت ميچيري افي گوسه لفقاربي مين هو نما كنلان غاما دور دنيا دي کوغم سفيدراتا يرو ديكو نگني گجيلي امرين تونتونته ديكو بود آنے رفوئي سندرن دلگانی تی تولتے امرین اجل برند السلام دبین تو لوگا مودر میں دوگو مرتب وررتب گلچوت تو کتو کے سارا پھر آمدہ کو دے میرا پھر آمدہ رو آگو یا رب پھر آمدہ رو آگو میں دنیا ربی والی سنندو کہ رب سنی آگل سلابہ کی راجل کہو آسی انما سفی دورا تھارا دورا اوسو سفی مراتے دورا دیمو ابداو برای وہ کسی سی مسکین عدی کھنا ربی تولا سفی اولے منا سفی جارے کراف احساسی باسے مکینہ سکورے آتی سلا ہر کا وہ گویا کھتے دیمو ابدا الحمدللہ وہ کسی آتی ہوں کسی گاوتن اب وہ دیون بنا مسکتہ سنگر ریکم تکو بر بیزین تھے تکو بیزین ہے جی تکو کبھی جب بیزین گوڑے osoma achi wali ka kabutun tiko busy tehiya akamdiro martu bizuda ya argata biz gore mota ba biz gore ya argata biz gore miskin apna domas ma ga do masgida barbo aku madalaga da tabni tuma bo tartiban rabani tu masgida banne yaar bolis سد امر ما دنیا یا شرن کار گته سنبو کدا بس سنبو سترم ذکر دنات نبی محمد صلوات ربی و سلام علیہ صلوات ابو علیہ مال جنسه وعجبا لامر المؤمن ويدبين أمر أجائبات نما مؤمنان ما أجائب سيفتي يا نبي محمد عليه الصلاة والسلام أمرين أجائب مؤمنا نما أجائب سيفتي جا
أكمل ما جايب سيف إن أصابته السراء شكر فكان خيرا له يا رب بل إن تقوي ساكن بل إن علمي بل إن رزقي بل إن فيا بل إن إيماني ربي وان كانت بل سي إسما سفي دعاء ربي قالت أرجت إلى محمد عليه الصلاة والسلام وإن أصابته ضراء يوم مصيبتك تلف إفي دبمه ماتين الرادي بمته ilmaan kun irraa dhibame haadha abbaan itti dhibame qabeenyi kun akkuma jalaata ta'e mashaqaawe isuma masgida alhamdulillah yubarta jedhe Muhammad alayhi salatu wassalam mee dubbii tana laata cinqiin dhuftulleen masgida isan baaftu bal'inni dhufulleen masgida isan ari'u ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين قريل منامات الرا ومن الناس قريل منامات الرا من يعبد الله نما ندبروا تجري على حرف أي على طرف على جانب عرفت كرة هايورا ندبروا جري ورأوا الإنسانين موقعات آئے فلو صلاة مفارة قبا دون درسين جيهما تقفان إبادة ورغلو جري ما لغا جيكم يو ربنا تتولج أسمان اتفوفا يا إبادة يوم جيرون والدندو ديدو dan taisi warakana jauh jira ya Rabbi subhanahu wa ta'ala fa in asabahu khairun yo isa masjida fiigu ganama galgala udwate gara masjida fiigu khairin taka qabenyan fayyan bekumsan kenna taka angoran itti idante wa abu wana masjida dinu bare mawradiyati bane yeti achuma turaje karo masjida karo fiiga yibaka وإن أصابته فتنة إسماء مسجد صدقته مسجد جاره صدقة كتلا إيتفن خيرين جلغو بر يار تمين جارتك أو هورما إني نيجابي سيدم غرغر جدو بود دوما خانك أو خانا إنو ما ربنا يغلو إنو ما ربنا جلغبه أنا أغر مسجد آجم أنا صدقت أنا صلاة dan tasit harka marate gan injira mo injiru majata yona balli se tolte asuman tura yo jiruna ko badatta demmo baka kafir man ya rabbi subhanahu wa ta'ala namasan khasira dunya wal akhirah abosun dunya le honge akhirah le khasare ذلك هو الخسران المبين سن خسارة بدودا سن هونغو بدودا نبني دنيا هونغو كآخرة هونغو سنيغري خسارة نبني يا رب العالمين سبحانه وتعالى يا رب خسارة جلال نواس آمين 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 يا رب خسارة جلال نواس آمين خسارة دنيا جلا يا رب نواس آمين خسارة آخرة جلا يا رب نواس آمين يا رب سيكون يليات إبادة جبار الدنيا وان تاتي ميوات تقصير كتابة ملي إبادة جبار مالف إبادة سيوجي قبري دي إبادة نقد برود إبادة نرقد برود يوسف إبادة رجبات يوسف دين إبادة راجع جلان أتي دروانو الدنيا برباد أمان ثمن رب فينا من يروان يالين كيس يجرو بوليس إسلاما يرون كيس يجرو زمانا في دينارا آخر زمانا جروان ته مكورين الدماتا فتنان الدماتا فاستقم كما أمرتا
ati yoggayyuu gad dhaabbadhu zik bal'attu dhiphattu ati giduma dhaabbadhu yaa rabbi ganuudhaaf mee amma nama yeroo inni as jiruu fi yeroo as hin jirre isa ta'e kanneen isin keessaa mee hin jiran nama yeroo inni as jiruu fi yeroo inni as hin jirre yeroo inni as hin jirre imaltuu deeme dalagaaf deeme kanaaf masgida hin jirre jedhanii namni isa beekan mee isin keessa guyyaa as hin jirre isaan masgida hin jirre guyyaa gamma kana jiru isaan masgida jira akkana gaa'imaan ni bada sahaban Muhammad alayhi salatu wassalaam yeroo salaata xumuran booda wallallaalan jedhan abaluu maal ta'e dhiiru abaluu sunoo dhufee yoo inni hafe waa lama uzrii kaaniif jedhan waa lama dhageeffadhu tokko biyya hin jirre lammata dhibeedhaa itti jira dhibamee mana jira sadaffaan ni munaafiqaayi tana achi uzriin biraan jirtu jedha bar saabaadhaan jedhan nama biyya hin jirre imaltuu deemee irra laallu baqa waan irra laan qaba dalagaan kutee waan adda addaatiif haa jedhu kutee imaltuu deemee jira diida deemee jira takkaayo dhibamee mana jira takkaayo ni munaafiqaayi tanaan masgida isa kute haayee nu tam keessa jirra mee amma xiqqoo saaraa addunye gaafa ati mee dhuguma rabbi sirraa beekutti guyya ganda kana jirtu ka ati masgida kana salaata in hafne mee dhiirti akka baas guyya ganda kana jirtu ka masgida ollaa kana jirtun baan ka biyya kana keessa ati jirtu magribni azaaramee salaatamee ishaayin azaaramee salaatamee zuuriin salaatamee azaaramee asriin azaaramee salaatamee ka ati ganda kana kee jirtu imaanni asin bakkitti wallaala nasika subiin silaa'u aakhira irraawu waa duniyaan jirru subii aakhira irraawu mee hayaa ayyeroon biyya kana jiru ganda kana keessa jiru masgidumaatti argitanii masgiduma jira kanulleen si beenu karabbin si beeku tatana boodaan jennee taasiin duraatiin baana waliin yeroo ati jirtu ka masgidu baasi garru mee namni harka baas annahuma lamaa sadi qofa beeka dhugummaa naman nagaadee keenya keessallee nama sadi qofa beeka hawaasa keessallee nama yeroo biyya kana jiru masgiduma kana jiru ka magriba dhufee salaata ka zuhrii dhufee salaata harka baasaa cal'isi maa jalliftan moo dubbii tana sirrii hin ta'ini cufmeeru maal jettan ejummaa taate